O nana. Oi nana. Kaimiya da? Kaimaya. Kaimiya tong nana. Sabul da tong sabul? Kwrwi. Da bai si ma sogo. Ang khanyang kai nana bo nang bera dare. Nana. Oi. Nang bera dare. Ha? Bera dare obo. Obo ta? Khlai rwnai kwrwi. Bono, bono saini kya? Nwng lukurok tam saijo sana muchung sagadi. Ha? Lukurok tam saijo sana muchung, chuba nadi rok, kunu rok tam sana muchung. Ang de. Thok kwrwi thok. Hingke nini tamo bomtwi bahai bebak no sadi. Problem bo ani berma. Nono keb chubanai kwrwi da? Tongo. Nini nwng saichung no tongo nogo? Abono no lukurok chubai mana twi khe, abono sadi nwng tam tamo. Tam tam koina muchung. Ang khe sana muchungo. Nokno, nok chubai sori de mano ba. Chwng chubana bai video khaio, chwng video khaiwi. Chwng dakhang kang khe, nono chuba phainai bui, bujakha da khoksa khoknwi phano. Omo ang sana muchungo. Nini kahini sai khna rwdi. Ani. Omono chwng waki bengphang khai rwdi ni bono, bono saini kya. Chakhiri motha o. Phaiya. Hingke nini bwsa bwtwi rok to tong? Kwrwi. Hingke nwng saichung tong jao? Mairok chakha nwng diponi? Chakha. Tambi chakha? Kwrwi, kusu phano khito. Ang mairung rok khe nwng boro manchai jong kha? Mairung de. Mairung khe chakhiri motha rok. Hingke nwng rok khe? Borok rok khe. Ang sana muchungo. Berma. Rwphai de mano. Berma. Hingke tai? Hingke mangso kisa rwphai. Phurjak naithok. O motom. Hingke nwng saichung tong jao to nogo? Norok tam khlai tabo. Kebo kwrwi bwsa bwtwi rok? Kebo phano chubanai kwrwi? Thikya aro phaiya sini thikya. Hingke nini bwsai khe? Thikya bwle ma bujago. Nwng saichung tong jao ta? Oko. Hingke tabuk lukurok phaiwi nono khoksa khoknwi phano chuba kha hingke? Chwng nono rw phaiyan buji kha da? Buji di. Obo, obo phai di. Ano o kotor. Nini kun phan kwrwi nya? Ration card rok to tong? Kwrwi. Bank account rok to tong? Ha? Kun phan kwrwi nya? Kwrwi. Do, do. Iko, bini nok ekdom khairok waisa. Bo saichung tong jao oro. Ekdom. Iko. Omo hai khe thujak jao. Onek khairok waisa norok chuba phaibai di. Ang nono number ri rwano. Iko. Current rok bo bui chubai rwkha ta khairokjagwi, bui hinwi bwswk chubanai, abono kha gwnang maya gwnang norok chubai phaibai di jotono. Omo hai khe tongjago ta. Khe chwng mo video twi nokno phunukma hwnkha, chwngno khairok maisa borokno chuba phaidi bwswk borok masa ya manwi yang tongkha, bwsa bo kwrwi bwtwi bo kwrwi, kunu phan kwrwi bwsai bo kwrwi.